Bityere oxil aswil tosatz tzu Astroneer. Oder vielleicht ein bisschen komisch, okay. Aber ist ja wurscht. So, was wollt ich jetzt machen? Ah ja. Ich weiß jetzt, für was man das Solarpanel hernehmen kann. Und ich bin echt ein Idiot. Wenn das so ist, wie's ist, Mann. Halt, halt, halt. Ich muss kurz was schauen. Das war, glaub ich, da, gell? Na, da. 4000. Eventuell kann ich es so holen. War das da? Oder, ich glaub, da war's, gell? Hallo? Wow, also falls es laggt, das tut mir echt leid. Irgendwie fühlt sich grad echt langsam an. Oder mein ich das bloß? Ich weiß nicht, auf alle Fälle hängt's übelst. Also wenn ich das richtig verstanden hab, dann ist das kein Ding, da kann man da nix verstecken oder so, sondern einfach zur Stromgewinnung hernehmen und einfach als Stromquelle hernehmen. Aber ich glaub, dass ich es so nicht holen kann. Ich probier's jetzt bloß einmal. Ich probier's nicht öfter. Hätt gar nicht so viel Herumgraben brauchen. So. Irgendwie hängt grad das Spiel selber irgendwie noch. Ich weiß auch nicht, warum. Ich glaub, mein PC ist grad ein bisschen überfordert. Really? Ich bin verarschen. Das hat mein Rock Fire schon wieder gebrannt. Ist schon wieder weg. Laggity lag, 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 lag. Also wundert euch nicht, das ist nicht nur bei euch so, sondern bei mir ist es genauso. Ah, hey, das ist immer das, was mich so nervt. Dann mal kurz. Wo ist denn das? Das. Ja. Mei, hey. Das kommt davor, wenn ich ewig net spiel, S-Turnier. Spiel ich wieder e paar Tag S-Turnier und schon kann ich die Hälfte wieder nimmer. So. Ja, da ist. Oh, das regt mich selber auf, dass das laggt, hey. Ja, mal schnell da. Und auf so machen. Gehen wir da nämlich gescheit hin. Ja, das war wahrscheinlich anders genauso viel schneller gegangen, aber ihr kennt's mich ja. Wieso einfach, wenn man's kompliziert machen kann. Wenn man den mal kurz wieder runter. So. Alter, gibt's echt das? Also, ich hab jetzt rausgefunden, für was das ist. Sollt das vielleicht net so eigern. Alter, das ist echt krass. Wo ist jetzt mein Base? Ah, da ist mein Base. Haha. Kannst du hinbringen. Wenn's hinhaut. Ich hoff, dass es so weiter hinhaut. Was noch? Ja, passt. Dann können wir sie mit unserer Base anschließen, dann haben wir übelst viel Strom. So bloß einmal Healing so. Dass die Maschine in der Sonne ist. Und dann ist alles gut. Ah ja, da sind wir jetzt. So, jetzt lass mal kurz schauen. Wie geht Sonne? Sonne geht von da drüben so nach so. Müssen wir da ein bisschen weiter um. Ach, gehen wir einfach auf die Seiten um, oder? Geht das? So. Jawohl. So, den müssen wir jetzt wegfahren. Dass wir da Solarpanel anstecken können, dass sie bitte aufhören zum Speichern immer. So. So, des müssen mer jetzt e bissel umbauen do. Geht des? Nee, do vorn viere. So was. Halt was. Muss ja so. Erstmal do einfach anschließen, do muss jetzt einmal wurscht sei, weil ich des anschließen kann. Genau. So schaut's aus. Ja, Entschuldigung, dass ich grad nix red, aber ich konzentrier mich grad so. Des is immer so. Oh, hey, diese Frickelei. Was, des hab ich eigentlich gesagt vorher, in der annern Folge von gestern. Heit tun mer net so en Scheiß. Und jetzt stehn mer do. Hallo, des wollt ich net. Ja. So, und jetzt könne mer's umklicken. Hä? Willst mich jetzt verarschen oder was? Des is aa so was, was mich nervt. Hey, hey, für was ich auf die Tasten druck, dass ich auf die falsche druck. Hier war kurz mal die kleine Anpassung. Ich glaub, so wird des nix. Wo is denn die eigentlich? Die ist, glaub ich, da hinten ist. Hab ich aus dem Augenwinkel gesehen. Ui. Ja, Sachen gibt's, ja. Really? Was, is jetzt der Sturm gekommen, oder was? Ja, Sturm. Setzen mer uns in Rover eini un warten mer uff en Sturm. Hätt er ja net jetzt woanders hiegehn können. Na, er muss jetzt wieder direkt über unser Base drüber, dass mer ja nix tun können. Mein Gott, ey. Dafür trink ich jetzt was, oder? Bis gleich. So, is jetzt der Sturm endlich mal vorbei, oder net? Boah, ey, der is schon so lang finster. Der Großteil is schon weg, aber wen sehen tu ich noch net. Schauen mer, ob mer da mehr sehen. Huch, was is denn da passiert? So, dann mal. Hallo? Was is denn das für ein Scheiß? Komm schon. So, dann das runner, das uff. Weiß net, was das hat, das druckt weg, obwohl ich Ding. Das mein ich so Rumspinner da. Hallo. Was is denn? Desto mehr da runter, desto mehr spackt's. Das is echt schwierig, das vernünftig hinzukriegen. Tja, langsam bin ich echt ganz schön am Verzweifeln da. Alter, ich muss erst das oben da. Danke. So. Hallo, wieso komm ich da denn net rein? Komm schon. So, das tun wir da mal. So, dann was da schubsen. So, komm schon. So. So lasst mer's jetzt. Is mir jetzt scheißegal. Bau jetzt da einfach so ein Ding um. Mal kurz da oben. So. Und jetzt is mir wurscht. Bauen wir jetzt nur mit dem Kleinen, bauen wir noch so ein bissel ein Ding rundum, das nirgends hinkommt. Und dann. Das Problem ist, das reagiert schon da draußen. Das ist das Hauptproblem. Schau mal, das is net mehr annähernd dran. Und spinnt schon rum. Das ist das Problem. Möchtst mich so verarschen, hey. Aus welchem Grund dreht sich das jetzt da hinten? Mein Gott, hey, kann das net emol da bleiben, wo's sei soll, oder was? Das Teil is so nervig einfach. So, schauen mer da noch e bissel an. So, und jetzt lass ich's aber, jetzt is mir wurscht. Ich lass das jetzt sowas von in Ruh. Jetzt endlich aufhören, da rumzugurken. Ich hoff einfach, dass es jetzt hiehaut. Oh, Gott sei Dank, hey. Schauen mer, ob's hiehaut. Jawohl, passt. So. Gut, jetzt is wieder e übelst lange Folge geworden. Tut mir leid, dass ich die ganze Folge da so rumgehackt hab wegen dem Scheißding, aber gibt halt emol das zum Tun. Ganz einfach. Und nächstes Mal, ich glaub, dun mer mal wieder da hinten weiter bei unserer Bahn. Haben mer eh schon e bissel was vorbereitet da. Das macht mer. Jetzt haben mer ja noch mehr Lager, was mer hernehmen können. Also, schön, dass du da warst, lass en Kommentar da. Falls ihr nicht abonniert habt, lasst ein Abo da. Also, bis morgen. Hawidere.